Отандастарымызды сол жерден алып шығу дұрыс болды ма? Мама, мен сені жақсы көрем, балам. 400-ден аса баланы алып шықтық. Олар қалып қойса, кейін ер жетеді. Міне сол кезде... Бұл ақиқат жолындағы соғыс. Елімізге қауіпті еселене түсіреді. Біз бәрін дұрыс істедік деп, толық қанды түрде айталамын. Көбісі жихат идеясына өстеніп, елімізге зиян келтіру мүмкін ғой деген сұрақ маған жиі келеді. Қазақстан азаматтары бар ма? Операция «Жусан» деп ат қойған қайсысың, а? Моя Аллаха милостива! Моя милосердова! Ойланбастан жауап бере аламын. Дұрыс болды.